Assalawma áleykum, kanalımız aǵzaları, kanalımızǵa xosh kelipsizler. Búgin sizler menen bir saat haqqında sóz etemiz. Odan aldın keshe ǵana joqarı oqıw orınlarına tapsırǵan abiturientlerdiń test juwmaqları, yaǵnıy mandatları shıqtı. Student bolǵan barlıq abiturientlerdi, olardıń ata-anaların shın kewlimnen qutlıqlayman. Altın dáwirge xosh kelipsizler. Bul altın dáwirde sapalı bilim alasız hám keleshekte elimizge pidayı maman kadrlar bolasız degen úmittemen. Hám elimizdiń rawajlanıwı ushın tınbay miynet etesiz degen niyettemiz. Búgin, ulıwma aytqanda, ómir jıllardan, aylardan, háptelerden, kúnlerden ibarat. Kúnler bolsa ápiwayı saatlardan ibarat. Búgin bir saat haqqında sóz etpekshimen. Meniń ómirimde úlken ózgeriske sebepshi bolǵan bir saat. Kópshilikten, kópshilik ata-analardan yaki bolmasam jaslardan, studentlerden, abiturientlerden waqıttı qalay ótkeriwge, yaki bolmasam kitap oqıwǵa qalay qızıǵıwǵa, yaki bolmasam sırt ellerge qalay ketiwge, yaki bolmasam shet tillerin qalay úyreniwge boladı degen sorawlar menen múrájat etedi. Men tiykarınan bunıń ushın taym menedjment yaki waqıttı basqarıw, yaki bolmasam waqıttan únemli paydalanıw kerek dep oylayman. Hám meniń ózim tájiriybemnen bir saat haqqında sóz etpekshimen. Kúnniń qaysı waqtında sabaq tayarlaǵan maqul, yaki bolmasam test sheshken maqul, yaki bolmasam til úyrengen maqul degen sorawlarǵa men ózimniń jeke ómirimde tańǵı bir saat úlken meniń ushın payda bolǵan. Házirgi dárejeme jetiwde, ilim-izertlew jumısların alıp barıwda, yaki bolmasam shet tillerin úyreniwde, yaki bolmasam joqarı oqıw orınlarına kiriwinde usı tańǵı bir saat úlken áhmiyetke iye. Yaki tań atqanda bir saat sabaq tayarlaytın bolsańız, yaki bolmasam bir saat til úyrenetin bolsaq, bul kúndizgi waqıttaǵı, yaki bolmasam túndegi waqıttaǵı 3-4 saattıń effektin beredi. Sonıń ushın hám yadlaw qábileti kúshli boladı, hám pikirler tınıq boladı, jańa ideyalar payda boladı, hám bir waqıtları biznes plan hám islegenbiz, bizneste hám ózimiz sınap kórgenbiz, hám túrli ideyalardıń keliwinde usı tańǵı bir saat júdá áhmiyetke iye. Endi waqıttı ótkeriwde bir saat kitap oqıw, bir saat semyaǵa waqıt ajıratıw, balalarǵa waqıt ajıratıw, yaki bolmasam ata-anamızǵa waqıt ajıratıw, ózimizdiń keleshegimiz ushın waqıt ajıratıw, yaki bolmasam úy xojalıq jumıslarına hám bir saat waqıt ajıratıw. Demek, bir kúnimiz 24 saattan ibarat. 8 saatın uyıqlaytın bolsaq, 2 saatın uyıqlawǵa tayarlanatın bolsaq, 2 saatın, máselen, jollarda júretin bolsaq, 8 saatın jumıs isleytin bolsaq, qalǵan bir 3-4 saat waqıt ózimizge ajıraladı. Áne, usı 3-4 saattan waqtımızdı durıs bólistirip paydalanǵan maqul dep oylayman. Kópshilik ata-analardan perzentim kitap oqımaydı, yaki bolmasam tayarlıqqa tayarlanbaydı degen sorawlar júdá kóp keledi. Yaki bolmasam kitap oqıwǵa qalay úyretemiz degen sorawlar. Men, máselen, eger balalarımızǵa kitap oqıwıń kerek, kitap oqı deytin bolsaq, ol bala kóz abaǵa bir-eki bet oqıwı múmkin, biraq keyin dawam ettirmeydi. Eger perzentimizdiń qasında yaki bolmasam kóz abaǵa emes, ózimizge ádet qılatın bolsaq, úyde bir saat kitap oqıp otıratın bolsaq, 10 kúnnen keyin yaki bolmasam bir hápteden keyin, 15 kúnnen keyin ol perzentińiz, qasıńızdaǵı perzentlerińiz, "Aw, papa, yaki bolmasam aǵa, yaki bolmasam jeńge, yaki bolmasam kishe, yaki bolmasam apa, ájapa, aǵa, qanday kitap oqıp otırsız?" dep, álbette, soraydı. Qanday maǵlıwmatlar bar, yaki bolmasam qanday qızıqlı waqıyalar bar, yaki bolmasam, "Aǵa, men de bir oqıp bereyinshi, men hám bir bet oqıp bereyin sizge", dep qızıǵıwshılıq, álbette, oyanadı ol bala. Sonıń ushın perzentlerimizdiń kitap oqıwı ushın, álbette, ózimiz hám úyde keminde bir saat kitap oqıw paydalı degen men ózimniń tájiriybemnen usı juwmaqqa keldim. Endi bul bir saatta bizdi jaratqan Allaǵa endi kúnine 24 saattı, máselen, bir kúnde 24 saat ómir beretin bolsa, ómir boyı, máselen, ol dawam etedi. Usı bir kúnde jasaǵanı ushın oǵan shúkirlik, oǵan etiw hám de oǵan ibadatlar qılıw ushın hám báribir bir saat ajıratıwımız kerek. Bul da, álbette, Alla taala tárepinen báribir sizge óziniń inamların beredi ómirde. jaqsı jasaw ushın. Studentlerge aytatuǵın edik, sırt elde oqıń, sırt elde tájiriybe artırıp qaytıń, professor-oqıtıwshılarǵa, sırt elde stajirovkaǵa barıp keliń. Ótken jılı ózim barıp qaytıwǵa qarar qıldım hám háreket ettim sırt elge grant utıp alıwǵa. Bul júdá qıyın emes. Kúnine 1 saat shuǵıllansańız, máselen, bir ayda barlıq etaplarınan ótiwge boladı. Birinshi orında báribir qanday programmalar bar, dúnya júzinde qanday grantlar bar, paydalı grantlar, finanslıq jaqtan támiyinlenetuǵın, úy-jay beretuǵın, yaki bolmasam jaqsı joqarı oqıw orınlarına grant beretuǵın programmalardı tabıw, izlew. Álbette, hár bir jumıs, hár bir, máselen, shet elge ketiwshi student, jas bolatın bolsa, yaki bolmasam jumıs islewge ketetin adamlar hám bolsa, jumıs islewge barajaqpan, men Kanadaǵa ketejaqpan, yaki bolmasam men Evropaǵa jumıs islewge ketejaqpan, soǵan járdem berseńiz dep kóp direktke sorawlar keledi. Bul, álbette, migraciya procesinde jeke puqaralardıń másláhát beriw huqıqına iye, álbette. Xalıqara migraciya agentligi bar, miynet ministrliginde, soǵan múrájat etseńiz, barlıq mámleketlik, demek, dizimnen ótken agenturalardı yaki sırt elge jiberetin agentlikleri haqqında maǵlıwmat beredi hám olar menen baylanıssańız júdá jaqsı boladı. Sebebi kóplegen házir studentler yaki jumıs islewge baratuǵın yaki oqıwǵa baratuǵın adamlar agentliklerge, máselen, aqshaların tólep ala almay qalǵan processler hám gúzetiledi, aldap ketken adamlar hám gúzetiledi. Sonıń ushın Miynet migraciyası agentligi tárepinen daǵaza qılınǵan onıń saytlarına kirip yaki Telegram kanallarına kirip maǵlıwmatlar alǵan maqul hám bul maǵlıwmatlar tiykarında ketiwińiz múmkin. Joqarı oqıw orınlarına keletin bolsaq, bul programmalar, endi men ózim joqarı oqıw ornında isleymen hám studentlerge, jaslarǵa jol-joba kórsetetin bolsaq, bul birinshiden men islep atırǵan Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń akademiyalıq mobilligine yaki bolmasam exchange students deydi. Buǵan xalıqaralıq reytingde júdá joqarı ball beriledi. Sonıń ushın studentlerge járdem beriw biziń wazıypamız dep esaplayman hám bıyıl úsh student Slovakiyaǵa, 10-nan aslam student Qaraqalpaqstannan Vengriyaǵa oqıwǵa tapsırdı grantqa hám utıp aldı. Házir sentyabrden baslap уже ketip baratır olar. Hám olarǵa da tabıslar tileymen. Bul, álbette, sırt el grantların utqan, máselen, 1 jıl bola qoysın, 2 jıl bolsın, yaki bolmasam 3 jıl oqıp kelsin. Eger ol jaqta alǵan tájiriybesi elimizdiń, álbette, elimizge kelgennen keyin óziniń tájiriybesin hám qasındaǵılarǵa, úy aǵayinlerine, doslarına úyretiwi múmkin hám olardan jiberiwi múmkin hám ol jaqtaǵı úyrengen proektlerin, ol jaqtaǵı úyrengen jumısların, tájiriybesin óziniń jeke ómirinde qollanadı hám elimizdiń rawajlanıwına úlesin qosadı. Sol sebepten sırt elde oqıǵan, ne ushın, máselen, házir universitetlerde oqıw sisteması, máselen, jaqsılanıp atır. Sebebi sırt el menen kollaboraciya oqıtıwda da, ilim-izertlew jumıslarında da, yaki bolmasam basqarıw sferasında, ya, máselen, sırt el tájiriybelerinen paydalanıw. Eger sırt elde oqıp kelseńiz, eki ese, úsh ese aylıq alıw imkaniyatları, top mıńlıqqa kirgen universitetlerdi pitkerseńiz yaki oqıp kelseńiz, diplomların alsańız, álbette, aylıqlarǵa, karyeranı kóteriliwinde hám, ol tájiriybeni nátiyjeliligin arttırıwda hám jumıstıń úlken úles qosadı. Sonıń ushın hám waqtımızdan únemli paydalanayıq, bir-birimizdi qádirleyik. Ómirimizde ózimiz ushın 1 saat waqtıńızdı ajıratıwǵa erinbeyik.